phezu kwentaba yaseGolgotha, phezu kwentaba yaseGolgotha, sihleli phansi kwentaba, uYesu ujinga emnqamlezweni. Nasi isizwele simngqongile, zintshaba zakhe ngapha, amasoldatha amaRoma ngapha, abanye abambiza ngamagama, phakathi kwabantu kukho abanye abebanceda endleleni. Ngamehlo engqondo ndiyemka, ndimbona lo Yesu ebona phakathi kwaba bantu. Le mfama akayinceda uvula amehlo, iyamtshotholoza, imkhomba ngeminwe, ibeka amagama, ilibele ngulo mntu owayinceda ngenye imini. Incwadi kaYohane Gospel, sahluko se-19, ivesi yama-25, siyakuma kwivesi yama-27. Uthe uYesu, andizuyifunda verbatim. Uthe uYesu waphakamisa amehlo, wehla wajonga ezantsi, wambona unina uMariya, wabona ubuso bakhe bunxunguphele, watsho wathi kwaba buhlungu kuye ebona unina ekulaa meko, wathi, mfazi, nankuyana, mfazi, nankuyana. Weyusa wabheka ecaleni, wabona phaya uJohane, wathi akumbona ukhazini wakhe umzala, wathi ye mzala, khawujonge nanguma. Ngobani abalapha enqamlezweni? Ukhona uMariya unina kaYesu njengoba sifile, ukhona uMariya Magdalene, ukhona uMariya mfazi kaJohane, ukhona uyo, kodwa ukhona omnye okhoyo apha nguSalome, usister kaMariya unina kaYesu, umakazi kaYohane kaYesu. Lo Salome uzalwa lo Yohane ongumfundi kaYesu amthwalisileyo, bakhona kule ndawo. Ndingabisaya kuthi, the setting is clear. Kumi ngolu hlobo, uthi umbhali apha eGolgotha, uthi le ndawo ibizwa ngokuthiwa eGolgotha, into ethetha uba it's a scar, lukhakhayi. Xa ukude uza kuyo kunemingxunya emibini emithathu, othi xa uyijonga ubone ngathi lukhakhayi lomntu nezigobhe zamehlo nomlomo. Yoloo nto kuthiwa intaba yokhakhayi. Le mingxunya yenzela uba umntu ojingiswe emnqamlezweni xa ijonga ezantsi uyike ebona le mingxunya. Fear ifakwe emntwini ojingise emnqamlezweni. uYesu ubona unina, uthi mame okanye mfazi, nangunyana, nangunyana, uza kuhoya akunakekele ekwenzele nangunyana mfazi, ndodana, nyana, nangunyoko, nangunyoko. Make simjonge lo Mariya, uzibone zonke ezi zinto, ukhumbule rhamente entle kaThixo, ukusukela kule lizwi lokuqala uYesu kude kuyothi ga ngoku. uYesu uphendula, uthetha
izinto ezinxulumene nabanye abantu. Asiva apho kuthiwa khona uke wakhala njengebhada okanye amabhada, kodwa lonke ixesha uthetha izinto ezilungiselelela abanye abantu. Uthi ke ngoku akubona lento uMaria akumnandanga ebona umntana wakhe ubona inthambo lamathambo akhe, ubona inyama yenyama yakhe, ubuhlungu ebona ezibonile izikhonkwane zingena, ebonile betha nangeswefu, ebonile fela nangamathe, ebonile noYesu ngathi uyaqala, is bleeding profusely. Ibuhlungu lento xa ijongile ndiyabona uMaria wakhumbula uba ngenye imini kwafika ingelosi enkulu yezulu kuye uGabriyeli ethi wena uyawuzala ungadibananga namntu oyindoda, uyawuzala umntana oyawusindisa ihlabathi. Ndiyabona wayijonga lento, what is this the thing? Ingaba yona lento. Ngafika inkumbulo ekhumbula uSimyoni efika ezombonisa umntwana, wathi ewe Maria ndiyavuya ke ngoku ndilibonile okusana, kodwa ihlele liyakubetha enhlizweni ihlabe kuwe. Uthi ngaba nguwo lo mzuzu na, kulo mzuzu lo unyana wami ngithi yabuva ubuhlungu, ngaba elihlele livakala elishopha liyavakala naku. Fika inkumbulo, khumbula ngenye imini ehamba nayo uYesu emtshadweni waseKana, yaphela iwayini, wacela uMaria unina ethi benzele iwayini iphelile. Waphendula uYesu wathi, uYesu, this is not the time, ayililo xesha, phelela. Uyakhumbula ezi zinto zibuya kuMaria, khame edlala ifilimu kuyo, ubone sisithombe sipha emnqamlezweni, ukhumbula nezinto asuka kuzo nonyana wakho uYesu. Uyakhumbula lo Yesu dibene nesifundiswa zasemthetho, ungena i-mental gymnastics, ubuzana ngemithetho yobuJuda nantoni, ephendula uYesu. Uyasikhumbula ezi zinto, uthi ngaba nguye nanyani loya unyana wami na, ingaba nguye yena loya okwakuthiwa uzosindisa ihlabathi, ingaba nguye na uYesu. Ewe nguye uYesu, unyana kaThixo, nguye uYesu ozalwa nguMaria, nguye uYesu umsindisi welizwe. Mame okanye mfazi, nanku mfazi ongumama wakho, siyomala. Uthi make sijonge uJona lo ndiyamthanda ngoba is an enthusiastic person. uJohn lo unomdla, wathi ngenye imini lo Jona waqumba kunene kuba eve amaSamaria engafuni ukumamela uYesu, wathandaza enomnqweno esithi Thixo wabhubhisa amaSamaria. Khangenzeke lo kuba uThixo akayimamele eminye imithandazo enzakalisa abanye abantu. Balinde ixesha lo, he was enomoya oyi-short temper. Xa kwenzeka into uJona lo uyimdisipline uYesu amthandayo, wayene-short temper, ekhawuleza uba semsindweni, ekhawuleza ukulwa, ekhawuleza nokuphendula. Kodwa uYesu wamguqula waba ngumuntu. Same John, nguye lo owathi mama Salome khawuyosicenge lapha kuYesu, ndifuna uba ebubumkanini bukaThixo sinike indawo sihlale ngabasekunene nangapha nobrother wami. Nguye unomdla, uyathanda, kodwa indlela enza ngayo is not the correct one. Liyasetyenzelwa iSuthu, awulifumani bathi abeSuthu, awulifumani bebenene. Liyasetyenzelwa ngokukwamkela uYesu vumiso. Yase mame okanye mfazi nangunyana. Nasi these two people, nyana nangunyoko. Yabona uYesu ke akanaki kanga nenhlungu zakhe, kodwa into ayenzayo ngokuYesu
wenza lento kuthiwa reconstructing the family values of life. Udibanisa imihlambi, wakha is establishing, uyakha, uyavuselela ubufamily ubundeni. Uthi nanku unyoko. Nanku unyoko, kwakho relationship. Oh, amentenhle yasebhayi. Nezibhaluka. Phelile ubuhlobo. Usizwe sakuthi. Kulula umntana abulala unina. Kulula nomzali aphisane nomntana wakhe amenze prostitute ukwenzela ukufumana income. Uphelile ubuzali. Phelile uba ngumntwana. Namhlanje soyika ukuthetha nabantwana bethu. Kuba abantwana bethu uthi wakuthetha akukhombe ngomnathi yabona tata, you must say this for the last time. Usikuqemba phelile yonke. Kanti uYesu uyayibona yonke lento enzeke ekuhlaleni. Uthi namhlanje I'm reconstructing the family ties and the family values. Apho kunembeko khona, apho kunothando khona, apho kunoxolo khona, apho athi uBrenda Fassie kuyo umuntu ngumuntu ngabanye abantu, apho abantu bebonelelana kungajonga uba lo velaphi. I'm building family banindeni mayidibane sebenzisana. Sawenza njalo, there's cohesion in our society. Ungamthanda njani uThixo? Ufuna ukuthanda umuntu ombona ngamehlo. Lana sifundisa uba xa esithi mfazi nankunyana, nyana nankunyoko, ithetha uba we should also pay respect singokuthanda uThixo. Asikwazi ukumthanda uThixo singathandanga abantu esiphila kunye nabo. Eloi, Eloi. Wow.